Pio. Kuya Pio, yan eh. Kuya Pio, yan eh. Masaktan naman ah. Kuya Pio, yan eh. Kuya Pio. Up, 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 up. Bait talaga ng Kuya Pio. Ito yung ading niya oh. Ito si ading niya. Siya si Kuya Pio. Ito si Yopi. Yopi yung pangalan niya. Ito naman si Kuya. Kuya Pio. Ito si Guramshi. Kuya Pio, yan eh. Kuya Pio, yan. Bait ng bata.